demann dan le nom de Zezi. Nou kapav met nou debout. Papa, dan le nom pwisan de Zezi, nou remet tou dan to lame, Segner. Nou remet sa reynion ki nou pou ena azordi, Segner. Nou kone, Segner, se twa ki amenn parol, Segner, e se twa ki amenn le Sintespri ki amenn parol dan nou lavi, Segner. E nou kone, Segner, kouma se matin nou tande, Segner, ena bann konfirmasion de laparol ki to pe amene, Segner, e nou dir twa mersi, Segner. Nou remet tou dan to lame, to kapav servi mo lespri, Segner, to servi mo lalang, Segner, o kour de la predikasion, afin ki twa to diriz lareynion. Dan le nom de Zezi, mersi. Amen. Amen. Donk, zot kapav repran zot plas. Mersi. Donk, azordi, nou pou koz lor obzektif, bi. Le bi, kouma nou dir, an angle, se nou size ki nou gagn, se purpose. E purpose, se enn obzektif, anfet. Azordi, nou pou get de prinsipal obzektif, se obzektif de Die, epi lobzektif dan nou lavi. Right? Premie zafer, nou dir, nou pou get obzektif de Die. Die inn kree nou pou kelke soz, pou enn rezon. E zot kone ki Die, kan li kree kelke soz, se kelke soz de parfe. Amen. Pena, Die zame kree kelke soz ki pa bon, zame li pou kree enn zafer ki ena ti defo. E la, mo pe dir zot, zot parfe. Amen. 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 Donk, kan nou dir Die inn kree, nou get dan Zenez, le sapit premie, le verse 28, apre avoir kree lezom, Die les bénit et leur dit : « Soyez féconds, multipliez, remplissez la terre et l'assujettissez, et dominez sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel et tout animal qui se meut sur la terre. » Premie obzektif de Die, sete fekonde later, ranplis later. E azordi, zot kone, ti pe dir sa avek konbien dimoun li ti pe dir sa la? Ti ena zis de. Azordi, lamem, zis dan lasal la, nou trouve ki so bi, sete pou ranpli later e ankor pe kontigne. Taler la, laser Wendy, kan li pe vini, ti koumsa, an 2017, ti ena tan, aster li bizin ogmante. Zot kone, mo krwar partou kot nou pase, malgre ena de mor e de nesans, me toultan lapopilasion li pe ogmante. Zot inn remarke ki zame popilasion diminie. Mem an Indonezi, ki ti ena tsunami, zot kone, kan zot get popilasion, toultan li pe ogmante. Hein? Popilasion pa diminie. Lasinn, ki ti overpopulated, hein? Linn bese enn moman, me linn repran krwasans. Donk, le bi de Die, sete pou ranpli later, e sa bi la, li vremem pe kontigne, pe kontigne, pe kontigne. Toultan nou popilasion mondial, anfet, kan nou pou regarde, ki an 2016, li ti tan, an 2017, li plis, 2018, li plis, toultan, later pe ogmante. Donk, le bi de Die, sete, o debi, li koumans avek de dimoun, e azordi, ena de miliar e de miliar sir later. Hein? E osi, ena enn deziem bi, hein, ont été créées toutes les choses qui sont dans les cieux et sur la terre, les visibles et les invisibles, trône, dignité, domination, autorité, tout a été créé par lui et pour lui. Donk, nou kapav dir ki Die inn kree nou, sa nou kone, me li inn kree pou Die. Nou pa'nn kree pou ninport kwa. Right? Apre, kan nou fini get sa, la ki nou pou al get le bi de lom, se kwa? Right? Me le bi de lom, le bi de Die, li kree pou ki nou, premierman, ranpli later, donk nou ogmante, e dezieman, nou kree pou li. Pou li, ve dir ki sak zour ki pase, si zot dakor, si zot swiv enn lozik ki mo pe swiv mwa, se ki de pli an pli, nou pe ogmante pou kapav servi li plis. Amen. Zot dakor? E azordi, dan lapriyer di matin, le frer Edouard, li dir ki nou ena bann om de Die, li pe tann de pli an pli bann revey. Laser Dorela dir se enn konfirmasion de so parol. E mwa, azordi, se inpe lor sa size la, inpe derive, me sa size la mem ki mo prepare. Kan mo pe priye se matin, kan mo tann sa, mo dir, se vre ki nou pe koz lor la. An pasan, frer Edouard, nou ti pe dir koumsa, lot zour nou pe koz avek Yannick, nou dir, nou bizin al rod enn bato pou al lapes, kouma toultan pe dir, mo krwar inn ariv ler, parski nou pe koz bann pwason la. Bien, bizin rod bann gro, gro pwason la. Lapes ton. Lapes ton, lapes tou, gagn pwason, lapes sa. Ena le verse Mark 16, 15, ki dir, "Allez dans le monde, prêche la bonne nouvelle." Ale, al prese, al batize, evanzelize. Se bann zafer ki Die inn demann nou fer pou li. Se lavolonte. Donk, mo kapav dir mintnan ki Die so bi e kree pou nou miltipliye, nou kree pou fer so volonte, e so volonte se la grande commission, se ale dan lemond, al pres la bonn nouvel. Hein? Li donn nou le libre choix, nou ena le libre arbitre. Tou lemonn, li donn sa swa de lavi ou lamor. Hein? Me li dir nou koumsa, ale, al dir bann dimoun, swazir lavi. Si nou ki kone, li swazir nou o debi, se toultan Die ki swazir nou, pou nou kapav al fer sa, e taler la, le frer Alain pe dir, si ena enn zafer ki pe demann revey, se ki nou pe dormant. Si nou pa dormi, nou pa bizin revey. Right? Enn dimoun ki li pas enn nwit blans, le landime matin, li pa bizin leve. Zot dakor ar mwa? Si pe demann revey, kouma le frer Alain pe dir, se ki kelkepar nou pe dormi. Savedir ki lavolonte de Die, seki li demann nou so bi, nou pa pe atenn. Nou pe atenn enn parti dan sa bi la, nou pa pe atenn le pwin ki nou pe demande. Sa fer mwa rapel ki, pa tre lontan de sa, ena mwa, Brenda, le frer Andy, kelkezin, Jordan, Brenda, apre mo Anna, mo krwar zot fini kone ki mo pou dir, nou ti pe al fer tir a lark. Zot kone ki kan nou fer tir a lark, nou ena enn sib, nou ena enn fason de prosede, e kan nou vize, normalman, nou pa kapav viz, sirtou kan nou fer long distans, nou pa pou kapav viz sa pwin la. Nou bizin viz enn tipe pli ot pou li kapav fer enn kourb pou tom ladan. Donk, tou seki nou bizin vize kom obzektif, nou pa kapav viz enn zafer ba. Kan nou met enn obzektif dan nou lavi, nou bizin met li pli ot. Nou bizin met li vremem kouma Die demann nou, lexselans. Right? E kan nou pe al ver lexselans, nou bizin kapav dir nou pou atenn li. E enn zafer mo ti pe ekoute lor internet, bann dir bann fason ki dimoun ete. Enn dimoun ki pa'nn bien dormi, le landime kouma li leve, li dir koumsa, "Ayo, mo pa'nn bien dormi, mo gagn somey." Me sa dimoun la, toutlong lazourne, li pou plengne, li pou gagn somey. Mem dimoun, mem kantite er ki enn lot dimoun inn dormi, ki leve, li dir, "Mo'nn bien dormi," li pa parey. Parski dan so latet, li fini dir koumsa ki li fini bien dormi. Li pa bizin somey ankor e li pa gagn somey pandan lazourne. Se bizar, parski lekor li parey, li demann mem zafer, me li dirize par lespri. Li dirize par seki nou ena dan nou latet. Si dan nou latet nou dir ki nou bi, nou demande, nou anvi atenn sa, nou pou arive. Me si nou satisfe avek, dizon nou dir koumsa, mo repran lexanp de tir a lark. Mo dir koumsa, mo anvi tir lor 70 met. Right? Mo fer 5 met, mo korek, mo fer 10 met, mo korek, mo fer 15 met, mo koumans santi mwa inpe pa kapav. Mo dir non, mo arete. Mo pa ale kontigne. Zame mo pa pou atenn mo 70 met. Right? Si mo anvi atenn 70 met, mo bizin dan mo latet, mo dir, enn zour mo pou tous 100 met. E kan mo ariv mo 70 met, mo pou touzour kontigne anvi al pli lwin. Ziska mo gete kot mo arive. Me mo bi, se pa 70 met, mo bi se 100 met. Right? Lerla, anfin, mo bi prinsipal, li pou 70, me mo pou dir ki mo pe viz pli lwin pou mo kapav atenn sa 70 la. Se pou sa ki azordi, nou pou get, kan nou rod enn zafer, kan nou viz enn kiksoz, nou ena enn obzektif. Premie, ninport kwa, se enn obzektif. Enn zwer pe tir enn penalti, so obzektif se met dan file san ki le goalkeeper, li bizin evit goalkeeper e met dan file, pou li kapav atenn so bi. Me pou fer sa, ena de, trwa zafer ki li bizin fer. Dan so latet, li bizin ena enn stratezi. li bizin kone kouma li pou tap sa boul la, ki direksion li pou tap li. Dapre li, li bizin zize kot goalkeeper la pou ale, pou li tap lot kote, ou petet pas enn fason kot goalkeeper la pa pou kapav tire. Deziem, apre, li bizin enn teknik pou tap li. Li pa kapav vini tap ninport kot sa, li pa kapav tap talon, par exanp. Li ena enn manier ki li pou tap boul la, boul la pou al enn sertenn vites ki goalkeeper pou difisil pou retire. Si li vini, li tap li enn fason dousman, li fini viz dan bon pozision, li tap li enn fason tre lantman, sirman ki goalkeeper la pou gagn tou so letan, mem si li zet lot kote, kapav releve, revini, revini, bam, bam, isi. Donk, ena enn teknik, ena enn obzektif, ena enn stratezi, ena enn teknik. Mintnan, ena enn lot zafer ankor. Ena le materyel. Ena le, kouma nou dir sa? Wi, le materyel, le lozistik pou servi sa. Li bizin enn boul. Zot dakor avek mwa? Li bizin enn soulie. Dakor, ena dimoun zwe pie ni, et cetera. Me li bizin ena enn minimum de trik, de materyel pou kapav arive. Enn dimoun ki pou tap enn penalti pie ni, avek enn dimoun ki pou tap enn penalti avek enn soulie football, li diferan. Parski lelan ki li pou pran, li pou pli kapav rant dan, so priz dan ler pou pli bon ki enn dimoun ki pe tap li pie ni. Mo krwar Miko kapav konfirm seki mo pe dir, e tou bann ki zwe football, zot kone. Donk, ena le kote teknik. Dan sak kiksoz ki nou fer, nou bizin ena sa kat aspe la. Nou vizion, nou stratezi, nou teknik e, biensir, nou materyel. Right? Kan nou ena sa, li boukou pli fasil pou nou atenn nou bi. Si mo vini, mo dir, nou repran lexanp penalti, mo dir enn dimoun, ninport kisannla, vini, vinn tap enn penalti, ki zame zwe football, ki zame pena teknik, eski zot krwar ki sans li ena pou kapav met sa gol la avek enn goalkeeper kote, hein? Dapre zot, ki sans enn dimoun ki zame zwe football, oubien mem ki deza zwe osi, me ki sans ki ena kapav mete enn gol? Mwa, mo dir, li apros de 0 %. Parski si zot trouv bann gran profesionel pe rat penalti, e zot metie sa, toulezour zot pe fer sa, zot ena tou, stratezi, et cetera, et cetera, kouma mo pe dir, me zot rate kanmem. Eski zot krwar enn dimoun ki pa konn zwe ou zame zwe football pou kapav met enn gol ou enn goalkeeper? Mo krwar li apros de 0 %. Amwin enn, mo pa kone mwa ki kapav arive, enn gro divan vini, enn zafer ki vreman inkrwayab. Pa pou kapav arive. Kifer mo dir zot sa? Parski si enn dimoun li vinn ver enn obzektif, li pena seki bizin ena, li pa pou kapav atenn. Mintnan, alon dir, kisannla ki zame zwe football isi? Zame. Yannick, li, zame, mo pa krwar, parski bien bon zwer. Tanjuna, vremem zame zwe football? Ale, ale. Si mo donn ou enn soulie football, mo donn ou ki direksion, mo dir ou kouma pou tape, et cetera, du premier coup, ou kapav met enn gol? Mo pa krwar, mo, isi. Parski si nou bizin ena pratik, nou bizin ena bann soz la. Donk, kifer mo pe dir zot tousala? Parski seki Die demann nou, nou bizin kapav form noumem. Right? Zot kone, mo koz, souvan zot tande ki enn nouvo kretien, se kouma enn ti baba, pe koumans bwar dile. Right? Me fode pa li res dan sa staz bwar dile toultan. Seki ve dir, azordi, enn kretien inn aksepte Zezi, koumans pran so batem, mo krwar deza li fini fer enn pa. Right? E sa pa la, li bizin kontigne. Li pa kapav aret la. Pa parski linn aksepte Zezi, linn la, linn fini. Li bizin kapav persevere, kontigne. Li kapav limem vinn enn dimoun ki kapav form lezot pou vinn kretien. Li vinn enn evanzelis. Li vinn enn, anfet, enn kretien, li bizin kapav tou. Li kapav pa fer li devan. Li kapav pa ofisielman enn evanzelis, li kapav pa ofisielman enn apot, li kapav pa ofisielman enn dokter, li kapav pa ofisielman tousala, me an li, li bizin koumans aret bwar dile, koumans manz manze solid, ziska li manz bann lezo. E kan li manz bann lezo la, li pou kapav montre boukou dimoun bwar dile, kouma apre bwar dile, ki bizin pase, ki bizin pase. Zot dakor ar mwa? Parski nou tou isi ti baba. Nou tou isi, inn bwar dile, inn koumans manz ti manze, et cetera. Apre, nou vinn gran. Aster nou manz boukou manze. Right? Nou manz parfwa tro, tro. Bon. Me aster nou isi, nou kapav montre zot kouma manze, nespa? Me dan lakretiente, li parey. Kan nou koumans enn sertenn staz, kan nou ariv enn lot staz, fode pa nou atann ki nou kapav, nou ariv sa, pou kapav manz lezo, pou nou kapav koumans montre lezot. Right? Mwa, mo dir ki azordi, tou dimoun ki la la, zot bizin kapav, kouma toultan lefrer Alain dir, si enn parmi, si nou la, la kot nou ete, nou amenn enn dimoun ver Kris, alafin lane, nou pou ena double sa lasal la. Li pa neseser ki dimoun la vinn la, me omwin nou kone nou amenn li ver Kris. Parfwa nou dekouraze kan nou koz ek enn dimoun, nou dir li laparol de Die, apre li pena respons, kan nou telefonn li, nou pa gagn li. Oubien li dir nou li pou vinn get nou, li pa vini. Oubien nou, nou al get li, zame li la. Me zot pa dekouraze. Parski seki nou seme azordi, li kapav pa raport azordi. Seki nou seme azordi, seki vedir sa zafer ki nou dir, ale, al dir seki Zezi ete. Al dir seki labonn nouvel ki nou resevwar. Ki nou ena nou, ki nou gagne, li pa neseser ki dimoun la pou vinn parey, li pou vini toutswit. Enn zour, sa dimoun la pas par enn eprev. Li mazinn sa parol ki nou gagne sa zour la, sa kapav sanz so lavi. Ena seki lir Labonn Semans, ena enn zistwar Labonn Semans, pa set ane si, ki ti ena enn dimoun ti ramas enn trak, li pran sa, li met sa dan kwin, li pa, me apre, kan li pas par enn eprev, li remazinn sa, li al fouye, li regagn sa, se Die pe koz ek li atraver sa trak la. Die pe koz direkteman ek li, parski sa problem ki li gagn la, se exakteman seki ekrir lor sa trak la. E li, li pran sa, li pran sa koumsa. Me li, zot kone kifer Die koz ar li? Die kone avan ki nou pou koze, ki nou pou dir. Zot kone, hein? Amen. Die kone konbien seve ena lor latet. Die kone avan mem seki nou pou fer, seki nou fer. Mwa, mo pena, mo pena, pa grav. Me zot kone ki Die ti fini met sa parol la bien alavans, parski li kone ki li pou pas par la. E li kone sa zour la li pou fer, li lir li, mem li pa pran li kont, me ki apre sa pou retourne. Konbien kiksoz ki zot inn lir enn zour lor zournal, mo sir zot inn bliye. Mwa, souvan, mo lir apre. Kan dir mwa, ena fim mo'nn gete, bann la dir mwa, to pa'nn get tel fim? Non. Ler apre get fim, wi, mo rapel, wi, mo'nn deza gete. Aster, enn trak, enn dimoun inn lir sa, pa neseser li mazinn li. Me Die inn fer li mazinn sa. Sete enn plan de Die. Zot kone ki plan de Die, ankor enn kou, mo redir zot, li parfe. E se pou sa ki sa dimoun la, linn rapel sa parol la, kan li pas dan sa problem la, li konn sa. Mo pran mo lexanp. Right? Mwa, mo ti ne dan enn fami katolik. Right? E mo granper vinn kretien. Mo al ek li, mo'nn al so batem, li'nn amenn mwa, mo'nn aksepte Zezi avek li. Mo matant vinn kretienn, mo tonton vinn kretienn, mo'nn al enn de kou, apre, mo'nn arete. Apre, pourtan, zot inn donn mwa laparol. Mo matant toultan, laser Zeralda, toultan, mem kan mo ti katolik, toultan li ti donn mwa bann ti zour met dan mo loto, bann ti trik avek bann parol kretienn, et cetera. Toultan. E toultan mo ti gard sa presiezman. Sete vre ki sete le plan de Die pou mo lavi pli tar. E finalman, atraver sa, mo bizin dir, se mo garson ki ti vini an premie. E peti a peti, mo fami inn vini. E se enn plan Die inn mete. Li'nn pas atraver mo granper ki ti la o debi. Mo ti kontan avek mo granper. Me malerezman, mo granmer pa ti dakor e mo ti enn kote. Koumadir, mo ti enn tipe partaze. Ti ena enn parti fami katolik, enn parti fami ki vinn pantkotis. Mo pa ti kone kot mo pou ale. Enn moman mo ek granper, enn moman mo dir non, lot, lot. Me finalman, malerezman, se enn divizion ki ena. Nou pa'nn konn. Me, dan lot kote, mo dir, se enn plan de Die ki'nn atann, parski mo pa ti ankor pre pou tann seki mo ti bizin tande. Petet si mo ti tann li pli to, mo pa ti pou ariv mem zafer ki mo kone zordi. Amen. Se pou sa ki mo dir zot, Die, li ena enn plan, e so plan, enn plan parfe. Amen. Dans Proverbes 16, le verset 1, que forme le cœur dépend de l'homme, mais la réponse que donne la bouche vient de l'Éternel. Toutes les voies de l'homme sont pures à ses yeux, mais celui qui pèse les esprits, c'est l'Éternel. Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. L'Éternel a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. Zot trouve? Die, li pa kree kiksoz vagman. Li dir nou koumsa ki toutes les voies de l'homme sont pures à ses yeux. Mais celui qui pèse sur les esprits, c'est l'Éternel. Zot dakor ki Die, li kapav, si nou donn li laposibilite pou agir dan nou lespri, li kapav kontrol nou lespri. Nou kapav les Lesintespri agir e agir an bien. Right? Kan nou nepli kapav kiksoz, zot kone, bien souvan, nou dir koumsa, nou ariv enn moman kot nou nepli kapav pran enn desizion par nou, ou nou nepli kapav, kouma dir, evit le tantasion, ou par momem, mo nepli kapav. La, se Lesintespri ki agir. Me Lesintespri, kouma li kapav agir dan nou lavi si nou pa les li fer? Se la nou bizin ena sa volonte pou les Lesintespri agir dan nou lavi. Ena enn zafer ki nou bizin, kan mo ti pe koumans prepar sa mesaz la, enn zafer ki mo ti pe panse, kan nou dir nou ena enn bi, kifer nou ena sa bi la? Pou ki rezon? E mardi, kan nou al dan reynion media, mo tann enn madam ki dir, "We must know our why." Mo dir, "Wow." Nou bizin konn nou poukwa. Mintnan, nou poukwa, se enn mo, le mo poukwa. Apre, nou ena kifer nou fer enn zafer, poukwa nou fer enn kiksoz. Savedir, poukwa, kifer, e pou ki rezon, pou ki, kouma dir, pou ki, poukwa, kifer, pou kisannla nou pe fer sa. Right? Nou fer, tou seki nou fer dan lavi, bizin ena enn rezon. Bien souvan, ou demann enn dimoun, me ki ou bi dan lavi? Right? So bann repons, li pou vinn, mo anvi enn lakaz. Oubien, ena ki konn zot bi. Ena ki pou dir, mo pa kone. Ena dir, mo pa ankor kone. Ena mem pou dir dan legliz, pou dir, mo pa ankor konn mo lapel, ki Die inn apel, ki inn met dan mo lavi. Zot kone, nou mem derniereman, mo krwar ti ena enn papie ki ti dir, kot Die inn apel zot. Mo mem kan mo gagn papie la, mo reflesi, mo dir, kot Die inn apel mwa? Mo pa kone. Anfet, lapel, li vinn toulezour. Lapel, li vinn sak fwa nou ouver nou Labib, sak fwa nou get laparol, nou gagn lapel. Nou gagn lapel de Die. Mwa, mo krwar ki si nou rant dan lakonpreansion de laparol, toulezour Die koz ek nou. E lapel, li vinn atraver lakominikasion anver Die. E Die pou dir nou. Azordi, nou pou trouv ki ena bann zafer ki ariv nou, ki nou kapav pe asize, enn dimoun vinn dir nou, to kapav fer sa? To kapav fer, eski to kapav ed mwa dan la? Anfet, nou pe fer enn kiksoz pou sa dimoun la, sirtou dan legliz ki mo pe koze, me ena boukou lapel de Die. Kan li pas atraver enn dimoun pou dir nou fer enn kiksoz. Mo repran lexanp lor momem. Mo vinn legliz, mo vini, nou pe asize, mo pe get kouma deroule. E mo trouv de trwa kiksoz. Dan pe koze, mo dir, be sa ti kapav fer koumsa. Personn pa, enn zour, le frer Alain dir mwa koumsa, be to pa kapav okip sa bann zafer son la? Ti deryer la, mo koumans okip sa. Alain montre mwa tou bann zafer ki bizin fer. E la, apartir la, mo kone ki Die inn apel mwa ladan. Parski kan Die inn apel mwa la, mo trouve ki ena bann kiksoz ki, bann talan ki Die inn donn mwa, ki mo pa ti ankor konpran, pou zot, se ki talan Die inn donn mwa, kouma mo pou servi sa dan legliz. Se apre ki mo konpran, nou kapav pe servi enn talan dan lemond, Me si li met sa talan la, se Die ki donn nou, nou pou fini par exers li dan kot, o servis de Die. Li kapav al legliz, me o servis de Die. Hein? Le talan, se Die. E la, nou trouve ki li met bann kiksoz dan mo lavi ki pou kapav amelior sa, amelior lot, amelior lot. E kan mo fer li, par lagras de Die, mo trouv bann kiksoz ki, kan mo anvi fer enn kiksoz, mo trouv li vini. Ena bann kiksoz ki mo dir zot, zot kapav pa krwar mwa, mo fer boukou brikolaz, mo fer boukou bann zafer. Ena zafer zame mo'nn seye, zame mo ti krwar mo pou kapav. Mo'nn fer li, mo dir, wi, nou kapav seye, e li'nn fer, li'nn monte, li'nn reysi, e mo iper kontan e mo remersie Die pou sa. Parski se gras a Die, li donn vizion e li donn provizion. Ok? Azordi, mo kapav dir ki, par boukou kiksoz ki nou'nn trouve, boukou kiksoz ki nou'nn pase, mem a legliz, bann soz isi, ki mo'nn dir, wi, nou seye. E dan nou seye, nou'nn reysi. E se pa par mwa, se pa par bann dimoun ki'nn ed mwa, se vre ki li'nn servi nou kom zouvrie, me se gras a Die. Parski li'nn donn nou le talan, li'nn donn nou lintelizans pou le fer, nou'nn kapav itiliz li pou li. E sa, zot, li fer mwa gran plezir ki nou kapav servi nou Die avek tou le talan ki li donn nou. Zot kone listwar di talan, selwi ki'nn gard so talan e selwi ki'nn miltipliye so talan. Mwa, mo konsey zot, tou seki zot inn gagne, servi li, servi li montre Die, servi li avek exselans, nou pou gagn ankor talan. Ena bann kiksoz, depi mo'nn vinn legliz, mo'nn aprann. Mo ti konn fer de trwa kiksoz, me de pli an pli, mo pe fer, mem bann seki mo ti kone, mo pe fer li mie. Right? Mintnan, mem parfwa kan mo rant dan mo travay, ena fwa ki mo pa pe kapav, mo pa pe kone. Zot kone mo travay, se, Jordan kapav konfirme, se toule, kouma enn defi, sa. Ena defwa nou gagn bann zafer ki zame nou trouve, nou bizin rode. Me bien souvan, kan nou pa pe trouve, nou arete, nou al manze ou enn zafer koumsa. Enn moman, bizin ena enn moman kot nou dir, Die, pran, montre mwa. E nou trouv solision. Nou trouv solision. Sa, se enn bonn nouvel. Parski Die, zot kone Die ti enn sarpantie. Me mwa, mo kapav dir zot, Zezi, li enn inzenier. Parski solision ki li montre mwa, pena personn kapav montre mwa. Mo telefonn deor, mo rod solision, defwa mo pa gagne. Me kan mo met dan lapriyer, mo gagne. Right? Mo krwar zot tou kapav dir isi seki zot ete, ki zot, si zot met dan Die, zot pou kone ki Die sa metie la pou li. Right? Se pa selman seki nou trouve, Die li ninport ki ete, parski kan nou demann li, nou bizin sa, nou gagne. Mo krwar zot bizin viv li. Amen. Zot tann dimoun dir koumsa, mo ena enn rev, me selman rev la, li inposib pou realize. Parski mo ena problem finans, mo pa pou kapav. Mo get Dorela, Dorela vinn kriye. Parski mo isi, mo dir li, kan li dir mwa, mo dir, non, pa pou kapav. Li dir mwa, aret dir sa. Aret dir sa. Konfese ki to pou kapav. Me se vre, zot. Mo'nn pas par boukou lexperyans kot mo pa ti krwar mo pou kapav fer bann zafer finansierman. Mo'nn trouv mwa fer sa, mo, waw! Me se pa Die sa. Si se pa Die, se ki? Parski, fransman, ena boukou ki, mo'nn tann bann temwagnaz, bann dimoun, bann temwagnaz ki pli inpresionn mwa, se bann temwagnaz kot bann dimoun, mo krwar, ti ena Alain, inn deza fer enn temwagnaz parey, Mike Johnson, inn deza fer enn temwagnaz parey, mo'nn deza lir ankor. Se bann dimoun ki, kan mank enn sertenn som, zot resevwar enn don de lasom exakt de seki zot pou servi. Sa, se inkrwayab. Sa, be, se bann premie temwagnaz ki mo'nn tande, ki vremem, ki mark mwa, parski se bann zafer ki mo'nn viv apre. Se bann zafer ki mo isi, mo'nn pas par la, mo bizin zafer. Parfwa, mo pe atann li, mo pe atann enn zafer, mo dir, sa, mo pou gagn sa, tel plas, tel plas. Me non, Die ena enn lot plan. Kot mo pa trouv li, mo trouv li vini. Kot mo pa ti pe atann, mo trouv li vini. Se extraordiner. E vous autres, se la ki nou bizin remersie Die. Donk, si zot ena enn rev, zot kone, ena enn zafer ki bann paster souvan dir, ekrir li, mark li, zot lir li toulezour, zot dir, wi, zot pou kapav. Zot rapel, taler mo ti pe dir enn stratezi. Se enn stratezi, sa. Mintnan, teknik, Se enn lot mwayin. E mwayin la, si nou pena, Die pou donn nou. Nou anvi zwe foutbol, Die pou donn nou boul, Die pou donn nou, nou zwe foutbol. Amen. Zot krwar? Amen. Ena dimoun pou dir koumsa, mwa, mo anvi et ere. Mo anvi enn lakaz, mo anvi gagn larzan pou kapav beni lezot, ou mo anvi gagn larzan pou kapav viv desaman. Right? Mwa, mo dir zot enn zafer, Die dir nou koumsa, Matthieu 6:33. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et toute chose vous sera donnée ensuite. Kapav met sa enn ti kou, silvouple? Matthieu 6:33. Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Eski zot dakor si nou rod tou seki vien de Die? Wi, si nou cherche d'abord le royaume et la justice de Dieu, tou seki nou bi ki nou ena dan nou lavi, li kapav realize. Donk, si mo cherche d'abord le royaume de Dieu, mo ena enn rev, li paret irealizab, me Die pou rann li realizab. Mo ena enn proze ki finansierman mo pa kapav, mo kapav gagn loan, mo pa kone kot sorti, mo kapav fer enn aplikasion ki zame mo ti krwar pou reysi. Mo gagn kout telefonn, dir mwa koumsa, ou loan inn aprouve, ou dosie inn aprouve, misie. Se seki inn ariv mwa ankor. Mo pe rann zot temwagnaz anmemtan. Right? 2 an, 3 an de sa, mo ti fer enn aplikasion pou mo gagn kredi. Mo pena okenn dosie ki valab seki linn demann mwa. Finalman, mo ale, mo al demande, e dimoun la dir mwa, be, esey pase avek ou dosie ki ou ena, ou kapav esey mete. Rod enn garan, mo rod tou, mo amene. Finalman, pa bizin garan, pa bizin nanye, mo dosie aprouve. Zot kone kisannla ki inn aprouv sa? Die. Die. Se pa aprouve, kan mo get signatir la, mo dir sa signatir de Die sa. Se vre, se vreman kelke soz d'extraordinaire, parski kan nou mazine ki nou pa pena, nou pa dan kriter, kouma nou kapav gagne? Mo krwar, non, mo krwar Paster Sam ti pe dir enn zafer koumsa, kot enn zafer ki li gagne, li pena kriter pou gagn li, me li resevwar li. Vous autres, c'est merveilleux. C'est quelque chose d'extraordinaire parski seki nou resevwar de Die, se vreman kot lemond pa kapav done. Amen. Aster nou dir koumsa, malgre tou sa bann zafer ki nou dir, ki nou anvi, nou anvi gagn lakaz, nou anvi sa, me nou ena enn sel bi. Nou bi se ale, faites, baptisez et enseignez. Right? Nou retrouv sa mem soz la dan Matthieu 28, le verset 20, mem afer ki laba, ki dir nou koumsa, allez dans le monde, faites des disciples, baptisez et enseignez. Right? Donk, nou ena enn mision. Antan ki om, nou ena enn mision, nou ena enn sel bi. Nou tou, nou bi parey. Zot kone ki sa bi la? Nou get dan 1 Corinthiens 11, le verset 1. L'apôtre, comme je le suis moi-même de Christ. E zot kone ki Kris inn fer? Ki Kris, ki ti so mision lor later, Kris? Kris inn vini pou enn mision. Mo pa dir zot, nou dakor, mo dir soyez imitateur, me mo pa pou demann zot fer parey kouma Kris inn fer. Me Kris, li vini pou sov lemond. Right? En donnant sa vie. Se sa bout la ki mo pe dir zot pa bizin fer parey. Me li fer li enn fwa, li raset nou, nou kapav vinn so bann imitater. Aster zot kone ki sak soz ki nou pou fer, nou pou ena bann dimoun ki pou anpes nou al de lavan. Mem bann dimoun pli pros avek nou. Kifer mo dir zot sa? Kan Zezi ti pou al mor, Pier, pourtan, ti so pli pros, ti rod anpes li pa soufer, avek tre bonn intansion. Pier zame ti dir li koumsa, sa avek enn move intansion. Ti dir li sa parski ti pa ti le li al soufer. Me kanmem, zot kone ki, malgre li ti avek tou so bonn intansion, malgre li ti avek tou so, li pa le Zezi gagn dimal, me li ti pe rod met baton dan larou, an kelke sort, de so mision final. Malgre sa, Zezi, li bizin dir li koumsa, "Aryer de mwa." Parski li, li bizin al konplet seki li ti bizin fer. Zot, kan nou ena, nou pe imit Kris, nou pou gagn bann dimoun ki pou vinn dir nou, "Pa fer sa." E pou met sa devan nou enn fason telman, kouma dir, pou pler a nou, ki pou anpes nou pou fer li dan nou lavantaz, ki li pou paret telman bon pou nou, nou bizin ena disernasion. Nou bizin kapav dir koumsa ki non, se pa lamision de Die. Se pa le bi ki mwa mo'nn mete. Li kapav bon pou mwa, me dan mo bi, mo bizin pas par sa zepinn la, mo bizin pas par sa eprev la, pou mo kapav atenn mo bi. Hein? Li kouma dir, nou bizin ariv enn plas, e ena bann zepinn, nou bizin pas lor sa zepinn la pou nou ariv laba dan tan segonn. Bann la, nou fer letour. Kan nou fer letour, nou fini perdi partou. Kisannla ki deza get Ninja Warrior, right? Ena enn sertenn letan, zot bizin pas par bann obstak, ariv laba. Me si, kouma dir, zot kapav dir, pa bizin fer sa, fer lot kote. Perdi. Zot pa pou atenn zot bi. Savedir zot pa pou kapav pous sa bouton la, zot oblize pas par la. Enpe parey. Donk, si nou ena bann eprev dan nou lavi, remersie Die. Si nou ena bann kiksoz ki pe fer nou dimal e ki nou kone sa bon pou nou atenn nou bi, remersie Die. Amen. E nou fer li. Dan, bon, al enpe vit, dan 1 Korintien 9, le verse 20 a 24, li dir koumsa, 1 Korintien 9, verse 20 a 24, li dir, "Avec les Juifs, j'ai été comme Juif, afin de gagner les Juifs, et ceux qui sont sous la loi, comme sous la loi." Dan 21, li dir, "Avec ceux qui sont sans loi, comme sans loi, quoique je ne suis point sans la loi de Dieu, étant sous la loi de Christ, afin de gagner ceux qui sont sans loi. J'ai été faible avec les faibles. J'ai fait toute cause de l'évangile afin d'y avoir part. Ne savez-vous pas que ceux qui courent dans le stade courent tous, mais qu'un seul remporte le prix ? Courez de manière à le remporter." Right? Nou bi, nou bizin al dan enn fason pou gagn bi la. Right? Me zot, ena enn zafer ki inportan ki fer mo'nn pas lor la la, pou dir ki nou, bien souvan, nou gagn bann zizman. Mo krwar, souvan, mo'nn tann bann dimoun koze, ki dir koumsa ki kretien ena sertin plas fode pa nou ale. Me zot, si zordi, ena zour dan lasemenn mo vini, ladernie fwa mo ti pe vinn instal bann fire extinguisher, mo'nn vini telman vit pou vinn get sa boug la. Mo'nn kit mo telefonn lakaz, mo'nn vinn lor motosiklet. Mo pena mwayin pou kontakte. Mo gagn bann dimoun anba. Mo asiz ek zot, zot konn mwa, parski mo abitie dir zot bonzour. Mo demann zot, zot donn mwa zot telefonn, mo telefone, dimoun la vini, bann la ed mwa. Me kan mo pe asiz ek bann la, enn dimoun pase ki kapav krwar. Depi li pe asiz ek bann la. Li ti enn kretien la, garson. Get ki li pe fer. Enn kretien sa boug la, get ki li pe asize. Me Die dir nou koumsa, mo bizin feb avek le feb. Mo bizin for avek le for. Si zordi, kouma le frer Miko abitie dir, me si zordi, mo dan enn konpagni, mo pe debout, mo pe koze avek bann prostitie pou dir zot pe partaz laparol. Kan zot trouv mwa pe koze ek bann la, ki zot pou dir? Eski nou bizin parle? Eski nou bizin, lakoz enn dimoun li enn sertenn fason, nou bizin pa get li? Nou bizin ena lasazes de Die. Demann lasazes kouma Salomon ti gagn sazes. Demann sa sazes pou nou kapav, avan nou ale, parski kot nou ale, zot kone nou lalimier. Hein? Nou pou al dan enn plas kot ena teneb, nou kapav ekler li. Donk, kan nou enn plas, mo krwar ki nou kapav dan sa plas la, pa pou seki laba ete, dan sa plas la pou seki Die inn met an nou. Amen. E desi, mo mem kapav dir ki, kan nou la, savedir, nou tou, dizon, nou kretien, right? Nou ena bann plas kot nou pou ale, nou pou tann, nou bizin met nou pli ba ki bann, nou pou al ansam ek bann dimoun la, nou pou vinn feb. Me vous autres, nou pa osi for ki tou bann pli for. Eski nou pou kapav, nou, elev nou, pou amenn nou pli for osi? Avek Lesintespri, nou kapav. Mo explik mwa. Savedir, nou dir koumsa ki, kan bann dimoun pli feb, nou pou desann pou vinn montre zot. Be, nou, nou enn serten nivo, ena bann dimoun ki pli intelizan, ki pli kone. Nou bizin kapav al koze ek sa bann dimoun la. Parski nou pou dir osi, ena boukou ki pou dir, "Ayo, sa bann la, non, nou pa al koz ar zot, zot pou al poz mwa ta kestion, mo pa pou kapav reponn." Zot kone zot kapav reponn par Lesintespri. Tou, kan zot priye avan zot ale, tou seki zot bizin gagne, Sintespri pou met dan zot labous. Sintespri pou montre zot, pou gid zot. Donk, nou bizin pa per pou met nou lipie dan lemond. Right? Pe inport kot li ete, ki li swa. Nou ena bann minis, nou bizin bann minis. Right? Nou ena bann klosar, nou bizin bann klosar. Me se pa bann klosar ki eklere, bann minis ki eklere. Parski bann minis ki laba, kan nou pou al zwenn zot, zot kapav ena tou gran zafer, me zot pena sa lalimier de Die an zot. Nou ki pou amenn sa. Zot dakor? Amen. E enn verse, enn dernie verse, 2 Timote 4, le verset 7. Zot ti a kontan enn zour dir sa, "J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi." Amen. Pou konklir, mo dir, nou bann plan de Dieu pour son plaisir. Setadir ki nou fer parti du plan de Dieu pour le plaisir de Dieu. Donk, nou premie bi, se pou worship, hein, ador Die. Hein? Nou fer parti de la famille de Dieu. Nou bizin enjoy fellowship kouma nou abitie e nou kapav grandi sa group de fellowship la an alan serse dot personn pou vinn fer fellowship ansam avek nou. Trwaziem, nou et kree pou vinn kom Kris. Kouma mo ti pe dir, nou vinn bann imitater de Die. Right? Nou trwaziem bi, se fer de disip. Pou vinn bann imitater de Die. Die pa'nn kree disip, nou bizin kapav kree disip pou vinn Die. Se pou vinn ver Die. Koumsa, nou, kan nou kone, nou bizin koumans pa atann nou vinn tro, parski zame nou pou kone kan Die pou apel nou. Right? Nou bizin kapav koumans amenn bann dimoun, ninport ki nivo ki nou ete. Parski zot kone ki enn sofer, kan li koumans kondwir, pli li kondwir, pli li kondwir bien. Pli li gagn lexperyans. Hein? Li parey pou laparol de Die. Nou kapav konn enn tigit, seki nou kone nou pe partaze, nou pou konn ankor plis. Amen. Nou forme pou servir Die. Nou tou la ki la, nou forme pou servir Die. Nou tou ki deor la, osi forme pou servir Die. Fer zot kone ki zot kapav servir Die. Right? Fer tou dimoun kone ki zot kapav servir Die. Zot talan ki zot ena, amenn li ver Die. Zot pou kapav amenn ankor plis dimoun. Donk, se pratike enn minister kelkepar. Zot tou ki la, li pa neseserman vinn la, vinn koze ou fer kiksoz. Kan nou dir, souvan mo tann dir minister, fer kiksoz dan legliz, se pa selman dan legliz ki fer minister. Kan nou al andeor, nou pe koz avek bann dimoun, se fer enn minister osi. Evanzelize. E biensir, nou ena enn mision. E nou mision, se vre, se sa, le reel evanzelism. Amen. Mo terminn la pou azordi. E Mo espere zot inn resevwar laparol, zot inn gagn kiksoz, zot inn... Amen. Mo demann zot met zot debout.